ku Dubai kuli mpunga umatchedwa rice biryani, amauthira ziboda za ngamira. Chakwera anapita kukadya rice biryani koma ndikumana makuti akagula mafuta. Chabwino ali kuti Petuo wa ku Dubai mwabwerako ku United Arab Emirates, tinakuona ni mwindi Minister of Investment, munapita kwa kumana ndi Director wa Abu Dhabi Fund kumene mapempha ndrama, mwachoka kumeneko maonera magule ku Independence Celebration. Silinaone pena paliponse mukusaina deal ya mafuta. Akuluakulu, Lazarus Chakwera is a man with flowery speech without action. Pachichewa chomveka bwino chidebe chopanda madzi.